မြန်မာနိုင်ငံအနေနဲ့ ဘင်္ဂါလီဒုက္ခသည် ပြန်လည်လက်ခံရေး သဘောထားရပ်တည်ချက်တွေကို ပြောကြားထားပြီးဖြစ်ကြောင်း၊ ဘင်္ဂါလီဒုက္ခသည်တွေကို စာရင်းတိုက်ဆိုင်စိစစ်ပြီး ပြန်လည်လက်ခံမယ်ဆိုတဲ့ အခြေခံမူဝါဒရှိပြီးဖြစ်ကြောင်း၊ ဒုက္ခသည်တွေ ပြန်လည်ဝင်ရောက်နေထိုင်နိုင်ဖို့ လုံလောက်တဲ့ အဆောက်အအုံတွေကိုလည်း တရုတ်နိုင်ငံရဲ့ အကူအညီ Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 3 tarík, 5 mac, 2025. Aijja yá agilam boi onorár muúntun kessú Ruáinggar hóbor loiyóri. Hás gorí aijjar hóbor hoindé onoráre. Yíanottún kessú din age, ek háfta age lóti Cena loiyóri Bangladecór zennúa Jamat Islam dhái asé, étara loi miliyóri añára Ruáinggaré Arkanor mazé ekkán estet nal goríyóri wabes goríbou hoildé, yíanor mazé Bormár hókumot milithérir torfóttun hékarot gorí diyé, nogoríbou héngorí, yían noóibou héngorí, aró kessú ínca goríyóri Ruáinggaré hotá hoiyé, éndilla kessú hóbor Bormár midiyattú yó aiccé, ar uggúa Mogór midiyattú yó hoói aiccé. Ze midiyattú náki añára Ruáinggaré barbar Bangili buli hoiyóre estemal gorí. Onoráre e hóborgán fúnaiyum ar nizor aññí kessú enformecon hísabe hotá yó hoiyúm. Ar aijjó añára Ruáinggar bútottu kessú maincé añárar óde óde Ruáinggaré Arkanot óite ar Bangladecór muhájer kemot óite zulúm gorédde tabbe goríyóri éndilla uggúa maincólla añárar uggúa murubbi hísabe kessú fura koumor muúntun hotá tuli dóijje. E hotágán onoráre aññí fore zaiyóre fúnaiyum. Aijjó kiyólla añára Ruáingga uzu ói nofaredde, añára Ruáingga cáigoror doriyar mazé fori giyói de thaimor mazé uddón, aijjó añára uzu ói nofari. Acá gorídde fura Ruáingga zati añár bírbi zetará fúno, añár hóbor hámickon zetará soó onorá, fottí ezzone fúniba buli. Aññí age añár nize kessú nohoóite Mogór moiggániye onorá thaithelor mazé deikkó dé. E moiggániye ki hoódde ekkená gorí fúni sai. Moiggániye hóbor hoileyó añára Ruáinggar uggúa hékarot gorí Bangili héng hoiyóre hoóde yá, yíanolla buli re gom nolade. Onorá ekkená gorí fúni só age. အနေနဲ့ ရခိုင်ပြည်နယ်ကို သီးခြားနိုင်ငံအဖြစ် အသိအမှတ်ပြုဖို့ ဂျမတ်အစ္စလာမ်မစ်ပါတီရဲ့ ပြောဆိုချက်ကို စစ်ကောင်စီကန့်ကွက်တဲ့သတင်းကို တင်ဆက်ပေးပါမယ်ရှင်။ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံက ဂျမတ်အစ္စလာမ်မစ်ပါတီရဲ့ ရခိုင်ပြည်နယ်ကို သီးခြားနိုင်ငံအဖြစ် အသိအမှတ်ပြုဖို့နဲ့ ရခိုင်ပြည်နယ်ရှိ မွတ်စလင်တွေကို သီးခြားလွတ်လပ်တဲ့ ပြည်နယ်တစ်ခုအဖြစ် သတ်မှတ်ပေးဖို့အတွက် တရုတ်နိုင်ငံကနေ မြန်မာနိုင်ငံကို တိုက်တွန်းဖို့ တရုတ်ကွန်မြူနစ်ပါတီနဲ့ တွေ့ဆုံစဉ် ပြောကြားခဲ့မှုများနဲ့ ပတ်သက်ပြီး မနေ့က ဧပြီလ 30 ရက်နေ့ ညပိုင်းမှာ စစ်ကောင်စီဘက်က ကန့်ကွက်ကြောင်း တုံ့ပြန်ပြောဆိုခဲ့ပြီး စစ်ကောင်စီဝါဒဖြန့်မီဒီယာတွေကနေ သတင်းထုတ်ပြန်ခဲ့ပါတယ်။ ဧပြီလ 27 ရက်နေ့က ဒါကာမြို့ရှိ ဟိုတယ် ဝက်စတင်တွင် ဂျမတ်အစ္စလာမ်မစ်ပါတီ ဗဟိုကော်မတီအဖွဲ့ဝင် ဦးဆောင်တဲ့ ကိုယ်စားလှယ်အဖွဲ့နဲ့ တရုတ်ကွန်မြူနစ်ပါတီက ကိုယ်စားလှယ်အဖွဲ့တို့ တွေ့ဆုံဆွေးနွေးရာမှာ မြန်မာနိုင်ငံရဲ့ အချုပ်အခြာအာဏာပိုင်ဆိုင်မှုကို ထိခိုက်စေတဲ့ ဆွေးနွေးတောင်းဆိုမှုတွေ ပါရှိကြောင်း၊ မြန်မာနိုင်ငံအနေနဲ့ ဘင်္ဂါလီဒုက္ခသည် ပြန်လည်လက်ခံရေး သဘောထားရပ်တည်ချက်တွေကို ပြောကြားထားပြီးဖြစ်ကြောင်း၊ ဘင်္ဂါလီဒုက္ခသည်တွေကို စာရင်းတိုက်ဆိုင်စိစစ်ပြီး ပြန်လည်လက်ခံမယ်ဆိုတဲ့ အခြေခံမူဝါဒရှိပြီးဖြစ်ကြောင်း၊ ဒုက္ခသည်တွေ ပြန်လည်ဝင်ရောက်နေထိုင်နိုင်ဖို့ လုံလောက်တဲ့ အဆောက်အအုံတွေကိုလည်း တရုတ်နိုင်ငံရဲ့ အကူအညီနဲ့ တည်ဆောက်ပြီးဖြစ်ကြောင်း၊ နိုင်ငံတကာသံတမန်တွေကို ရှင်းလင်းပြသပြီးဖြစ်ကြောင်း စစ်ကောင်စီက တုံ့ပြန်ပြောဆိုခဲ့ပါတယ်။ ဂျမတ်အစ္စလာမ်မစ်ပါတီဟာ နိုင်ငံရေးအမြတ်ထုတ်လိုမှုကြောင့် တရုတ်ကွန်မြူနစ်ပါတီနဲ့ တွေ့ဆုံစဉ် ပြောကြားခဲ့မှုတွေဟာ မြန်မာနိုင်ငံရဲ့ အချုပ်အခြာအာဏာကို ထိပါးတဲ့ ပြောဆိုချက်ဖြစ်တာကြောင့် မြန်မာနိုင်ငံအနေနဲ့ လက်မခံဘဲ ရှုံ့ချကန့်ကွက်ကြောင်း စစ်ကောင်စီဘက်က ပြောကြားခဲ့ပါတယ်။ ဂျမတ်အစ္စလာမ်မစ်ပါတီဟာ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံမှာ အစ္စလာမ်ဘာသာရေးအခြေခံတဲ့ နိုင်ငံရေးပါတီတစ်ခုဖြစ်ပြီး အရင် ရှိတ်ဟာစီနာအစိုးရလက်ထက်မှာ ပါတီတရားစွဲဆိုခံရပြီး 2014 ခုနှစ်ကစကာ ရွေးကောက်ပွဲဝင်ခွင့်မရခဲ့ဘဲ အခု ကြားဖြတ်အစိုးရလက်ထက် 2024 ခုနှစ် ဩဂုတ်လအတွင်းမှာ စွပ်စွဲထားမှုတွေကို ပြန်လည်ရုပ်သိမ်းပေးခဲ့တာလည်း ဖြစ်ပါတယ်ရှင်။ Zi zi báiyain, fúni faijjó, moiggáni ki hoódde hían, barir mazé zodi ki añára buzíto saidde óile, hotá beci lamba gorí onoráre buzái faijjúm, onoráre baiththá gorí hoilé héngoilé, zennó tará cena loiyóri, e Bangladecór zennó Jamat Islamot tará parti híba loi tará uggúa 27 tarikór mazé zennó boithók goijjíl Dhákar mazé, ibár mazé añára Ruáingaré wabes goríbolla Arkanor mazé ekkán stage toiyar goríbou héngorí kessú hotá hoildé, añára kessú maincé híanoré báffilam dé, ekkán thon, zendilla Arkanor mazé 17 wán thonottún ekkada thon añára Ruáingalla nal goríbo, héndilla ekkada kissú murubbi ókkolor information loi aññí hoilam, yián héndilla no. Itará hoilde Arkanor mazé óde óde zendilla añára háñttuwa zat así, háñttuwa zate eggúa óiyoré Arkanor mazé ekkada thon bade aró 16wán thonoré ekku fúañti milai añára Ruáingaré eggúa gorí di Mog loiyóre dibolla eggúa tará héndilla asé ze hotábattára hoil. Yiánor mazé Bormar hókumot zennúa militari kanun, militari boc zennúa Min Aung Hlaing asé, Min Aung Hlainge yíanoré inca goijjé héen hoódde. Mani Ruáinga iínoré, ite Ruáinga nohoó, ite Bangili hoóde. Bangili iínoré Arkanor mazé zaga diya nozaibóu, yián no, yián nofaríbou. Arkan hían aijjó Mogor ói nozagói. Saiyó, hotá iín hondilla politik, polisi hotá soó. Mogoré zodi ke hotábattára hoóiyoré Mogoré dibolla sailé Ruáinga iínoré, Bormaye hoóde zaga hían añárár, tuáñra keéngorí Mog loi hotá hoóiyoré Ruáingaré wabes goríba. Bormár loi hotá hoóiyoré zodi ke hédinna Daktor Yunus sáb Thailand aiyóre zetór mazé Bormár loi hotá hoóiyoré Ruáingaré dibo hoiyé, e Mogor torfóttu hotá hoibar ezazot asé zano, Kainthuk asé, Kainthuk e ki hoiyé? Ó Arkan ehón 100 mazé 99 percent, 98 percent foijjonto Mogor. Rakhine Army zeno Arkan Army hoór hítarar. Tuáñra keéngoríre manúic híinoré Bormár hókumot loi hotá hoór, Bormár hókumotor ki hoó dibolla hoódde hoçé diba de. Tóile Kainthukar hotá yían de asé, Bangladecór hókumot de ar pablik fottí ekzone hotá yíanoré leela gorí saiyé de. Saiyóre saádde hotá sóiyi. Arkan ehón Mogor dohólor mazé, yíanolla Cina loddo, Jamat Islam loddo tará mili, añára Ruáingaré tarár hañsé Mogor loiyóre óile eggúa gorí di, homas kom nizor right tán loiyóre dibolla tará surot goijjíl. Yá abas Bormate tulér. Kiyá hoçé de hoódde manúic ín? Arkan hoóde yían aijjó Mogor noóiyo, aijjó Bormar hókumot soler, ítara hotá saádde. Iín boóut dhoilla hotá. Endilla añára zodi ke yá tará uggúa politik gorédde mazé añárar politik golér héen goilé, onorá Ruáinga zatir bútore zennán zetará siyasi goróiya ókkol asó, onorá báfi soó. Arkan noó aijjó Mogor noó, noó aijjó Bormar noó. Iín de asé Ruáingaré zulúm goráibolla, Ruáingaré decóttu niyala dibolla, tará tará uggúa kéla zurail de, kéla lagail de. Tóile aijjó kéla híbar uore hítara asé. Yíanolla bóli añára barbar hotá hoitó sai de, ó mor Ruáinga zati ókkol. Añárattú larái gorón baade honó rasta nái. Añáráre noó beti banaola dec óile dec loi no di no faribó. Zettóttor kuth ókkol, hañsari ókkol duniyar mazé asé, ICC, ICJ hín honíkka añárar bisar gorí di no faribó. Eçé zodi ki honó uggúaye zodi ki añáráre hékarot goittó, noóto gile Bormaye insa goittó, noóto gile Moge insa goittó, añára honó uggúa loiyóre ham gorí gorí tará decór mazé dibo héen kibá ittó de. Ya Mog loiyóre uggúa dibo hoilé Bormaye héen goré, Bormá loi uggúa dibo hoilé Moge héen goré. Eén óile Ruáingaré wabes goríbar honó rasta nái. Tóile e hotá iín Bangladecór hókumotor hañsé foijjonto, pablikor hañsé foijjonto foóñsonsa. Sa, ze bái ennúne lekíyore hoór, onorá añárar hotá intú basí loi, tuáñra Bangladecór hókumotor hotá yían zano. Zenne niki yala Bangladecór muhájer kempottú manúic tuliyore Mogor andare manúic dibo hoór. Iín ki hefazot hísabe dibo? Tará ki larái goittó zadde? Náki moittó zadde? Náki kuli goittó zadde? Iíno añárattú báfi saá foribó. Eçé bútore, Ruáingar bútore zennín tikka diyóre de manúic asé diya. Ó bazi ókkol, iínor hotá de nam hoitó yó gom no, añára biya goijjí de manúic. Iínor nam dóri hóraf hotá hoilé yó nizor zindigir luksan. Kurta finí de manúic híin, híin ó kengilla sát dedde, manúic dóri loi loire Arkanor mazé dibolla kurta finí de ítara. Ó bazi ókkol, tuáñra homaz kom Islam dinoré dhoóñr no tháille yó, tuáñrar kurta zennúa gat dór íba nobir mirasi hoói gat dór no ni. Nobir monot óile goijjó. Allaré no dhorailé duniyaré loi córmaiyó. Añára to tuáñrar nam hoóiri fólana zati héen goitté córom lage. Allaye yó de córma hoór no tuáñraré. Yehón córma diri, kessú thaim muúmikká zailé ar córom no táibo, córom zaibói. Ó bazi ókkol, zetará tikka di kurta finídde asó, tuáñra zennín tal cúru goijjó Bangladecór kemor mazé, tuáñra kiyá nozor larái goittó? Manúic dóri dóri dola goródde, Arkanor mazé larái goittó de hoçé bolla. Tuáñra kiyá nozor? Larái goittó tuáñrattú no za foredde? Allar nobir hotá tuáñra no bec zano, tuáñra no bec fúinno? Tuáñra larái goríbolla tuáñrattú bañl ókkolore cíka no foribó. Ehón añára Ruáingga awam zenín asé, etará kúb cúndor buzé tuáñrattú aró. Ya añárar decór mazé uggúa bosón hoóde, gór doijjé, gór doijjé, futiyá góror golgá héen hoóde hotá hín no tuáñrar ki? Jahad, jahad goró goi, jahad goró goi, añára no zaiyum. Tuáñra kurta findi findi horot magiba, decór bar kúle bar kúle zai zaiyóre ar gura fuaindóre 10 20 zon fuain loiyóre mosót kúliyóre, modorasa ekkán kúliyóre horot magi diba, hín dahá de tiañ tuliba NGO ttún, NGO ttún. Hín ki gorá cúru óiye kemor mazé? Tuáñra e Bangladecór mazé gura 200 háñsa-háñsi mosót modorasa asé, e kemp híyanor mazé ya, 78 mosót. 2 lakor, 2 lak háñsa-háñsi fuain asé, ezzohána foredde, mole fonná foredde. Te fuain hín loi beggúne larái goró goi. Tuáñra nize bazi niyelo, tuáñrattú kiyólla commander leader lagedde? Ze mosótor ze moloi, te leader, te commander. Tuáñrattú ki lagedde? Duniyai sáhajjo gorí asé no ni? 1000 manúic zodi ki dol ói yián goilé, duniyar mazé héndilla bajet asé, Ruáingga musolmanore modot goríbolla, mujahid ókkolore modot goríbolla. Tuáñra kiyólla 1000 manúic dol ói ekkán fotó do sai, añára tuáñrare rasta dóra di. Kiyólla tuáñra cúnogún Bangladecór mazé koumore asú hasú gorí felor. Añárar dórmo loi goror goror, tikka kuruta loiyóre, añára izzotor jinis hínore izzot di raijjó. Tuáñra tikka kuruta loiyóre hín asú hasú no goijjó. Acá gorí de tikka kuruta finó de manúic úñciar ói zagói Bangladecór kemor mazé. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boinain, matá thík no táke bazi ókkol, sóiyi maincé na sóiyi ham gorér héen goilé, yiánolla bóli kessú hotá hoó za, to onora guccá no óiba. Acá gorí de onora hotá eddúror mazé kessú hotá buzí faijjó. Ehón onorare añí uggúa murubbir hotá fúnaiyum. Bangladecór kemot óite ar Arkanor mazé óite kessú maincé Mog bagir dalali gorí gorí añára Ruáinggare kessú luksan gorédde, iínor babote uggúa murubbi sábe bicí cúndor gorí hotá hoiyé, fura koumor muúntun, ar uggúa maincór nam ó loibó. Tóile acá gorí de onora añárar murubbi sábor hotágan ó fúni zaiba. Bec lamba no fúnaiyum, homaz ze zeddúr fúni faro, acá gorí de onora heddúr fúni gorí zai fariba. Añí hotágan cúru gorí. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aijja óilde cónibar, 3 tarík Mayu 2025. Aijja onorar muúntu bout din baade kissú hotá loi házir óiyum. Bout dilla hotá ókkol social media r mazé soler, bout dilla solla mocuwara soler. Hákikotor mazé Ruáingga koum beggúlun ze ze durot asé, duror mazé ferecani de, ocántir mazé asé, ze honó zagat iriya. Allah beggúnore ferecanittú dur gorouk, beggúnore Allah subhanahu wa taalaye cántit rakók. Hér bútore Ruáingga koumor bútore kissú manúic elómdar, yá elómdar, yá elómdar kúalaiyóre kissú Ruáingga koumore besa kina agilóti gorér, ohóno gorér, murmikká yó ódode goríbo. Iínottú añára Ruáingga koumottí basi tákon beca beci zoruri. Hér bútore zibá uggúa mastor Dil Muhammod buli hoóiyor uggúa en name forisoy óiya, last time or mazé aiyóre Ruáingga koumor Arkanor zominor mazé accíl ottór mazé Ruáingga fuain ókkolóre loi kissú Mog bagi góla diyé, ar kissú militeri góla diyé, fuaingín beggún dhali diyé. Allaye taráre cóhidor doroja douk, añára onorá dua goijjúm, házar óile añára Ruáinggar fuain beggúne nizor wotónor azadilla, cántilla buliyóre giyé, mogor Dil Muhammod hoódde híbaye dúka di fuaingín dhali diyé. Ohón uggúa ódode héndilla kemor mazé hálot íba soler. Onorá hoddin age ekkán bois fúinno de óibo ítar, alem ulama ókkol ar fottí kemottu alem ókkol, mazi ókkol, endilla mastor ókkol, 15 zon, 15 zon aiyó. Toi íte ehón beca beci giya gorér. Toi íte edún tiañ far horé, aiyór hontú. Ide edún thiañ dibolla Bangladecór kissú fulic fiyada ókkolóre thiañ diyóre Bangladecór mazé ziín organize gorér ehónor thaimor mazé. Itattú thiañ ín aiyér hontú? Onorá báfi sailé ítare hágiyot lof faiba. Zeén niki íte debilor ham gorí baade yó híte hono edún thiañ no faibó, edún thiañ hóssa goríbolla, mogor hítare oinno mikkáttú der. Hér bútore sarí mikkáttú gúre garáiyore luksanot foredde, luksani ódde Ruáingga koumor. Ziín luksani fori zargói becbák manúic gorib gonda ókkol, ziíne decór azadi, dec cánti tuwar, héndilla manúic ókkol luksanir mazé fori zargói. Toi mor báiyain ókkol, murubbi ókkol, yiánottú zedún kemor mazé añárar maa boin baf báiyain ókkol asó, onorá yiánottú basi táko, itar dúkattú. Hér bútore ehónor thaimor mazé itará uggúa zibá Bangladecór zominor mazé, kemor mazé organize gorér, Arkanor zominot zaa foribó, jihad gora foribó. Asolor mazé, hákikotor mazé Ruáingga koumor cánti de, azadi, yián saádde, bana Ruáingga koume no, bolke aró oinno oinno zagat musolman ókkole yó yián saá. Honó uggúa musolman bái ar uggúa musolman bái duk fadde óile híbaye sinta báfona goré. Héndilla dec ók, héndilla pablik ók, ze honó uggúa maincé. Toi héndilla Ruáingga koumor cánti de azadilla bóliyore beca beci héndilla oinno oinno zagattú, oinno oinno dec ókkol héndilla saádde asé. Héndilla organize goríbolla, giya goríbolla beca beci héndilla modot ókkol far. Toi itará ham yián gorér buli hoói dúka diyóre, thiañ hamaibolla buliyóre ziyán ekkán plan gurar. Yiánottú onorá beggúne basi tákiyo. Yiánottú onorá basi faro dóile añárar Arkanor zominor mazé ham hone gorér, yián añára onorá beggúnor sóke dekír. Arkanor zominor mazé asé de hontará, iíno añára sóke dekír. Toi híanor mazé añára onoráttu akol demak táke dóile añáráttu sát diya foredde híbare, modot gora foredde híbare, fuain diya foredde óile híbar mazé. Kiyá, ítara Arkanor zominor mazé ham gorédde, mehénnot gorédde, hétolla. Te hétolla hás gorí kemor mazé ziín añárar baf báiyain ókkol asó, murubbi ókkol asó, alem ulama ókkol asó, báiyain ókkol, thiañ hamaiba baade morot dóile thiañ hín honó honíkiye loi zai no faribá. Ín duniyat táki zaibói goi. Mogor akérotor mazé mori baade akérotor mazé Allar dórattu honíkiye basi no faribá. Koumoré dúka diyóre thiañ hamot dóri. Ín duniyar cabaci, akérotor cabaci no. Ziín hákikotor mazé sóiyi ham goríba, ín óiye de akérotor cabaci. Hétolla báiyain ókkol, sair dina duniyar mazé bóki zoki gorí koumoré dúka di, koumoré besiyóre nosoliyo. Ziín añárar murubbi keram ókkol asó kemor mazé, añárar murubbi ókkol, onorá, onorár fuain cúain, onorár faijja aijja ziín asé, iínoré onorá hefazot rakó. E zalim zibá Dil Muhammod hoóra, itar dúkattú basi táibolla nize yó kucíc goró, nizor fuain cúainoré ítararé yó basai rakó. Yar age zeén dali diyé Ruáingga koumor nojuwan ókkol, cót cót házar házar fuain ókkol Mog bagit góla diyé kissú, ar kissú militerit góla diyé. Hodún fuain ókkol cóhid ói giyé onorá zano. Hás gorí Mondur mazé ARSO r átot loi Mondur gán fana goijjé. Onorá beggúne zano de hotá. Atiyar diyum buli hoi, in diyum buli hoi. Toi RSO ola ókkol yó ódode tiañ hamaibólla bóliyoré, ítarloi join diyoré, bondú mazé añára ham goijjúm, nozaiyúm moi, nozaiyúm moi bóli hoi, hoddin gúra fira gorí, asté gorí tará lari diyoré, bondúr manúic gún beggúnottú hijrot ó foijjé. RSO ola ókkol asté gorí dai giyé goi. Ódode gúri gariyoré asé dé Arkanor zobinor mazé farok edde no farok. Ódode ARSA zibá asé, ítara asé dé, onora sóke dekór. Hétolla báiyain ókkol, akol demak diyé dé inoré istemal goró. Onora ze ze duror mazé asó, hé duror mazé tákiyoré Arkanor zominor mazé ham goródde ítararé rote faro, zubane faro, male faro, doulote faro. Onorár fuain suain di faro, ze honó torika loiyoré íbaré mozbut goró. Íbaré mozbut goródde óile añára onorá faidat tákiyum, luksanot no tákiyum. Kiyá? Arkanor zominor mazé ham gorédde, mehénnot gorédde tará. Yíanolla. Acá gorí onorá eddur óile buzí faijjó bóli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí murubbi sábor beca beci cúkuriya. Age Allar cúkuriya, bade murubbi sábor beca beci cúkuriya. Cúndor information koumor muúntu hoiyé, zennán sóiyi sóiyi dahá diyé, ar nasóiyi honnán yiáno buzá diyé, baade yó kessú Ruáingaye, ze Ruáingaye Arkanor bútore tákite yó óde óde Ruáingaré loi besakina goijjé, tabbe ókkole kessú Mogoré diyé, kessú military diyé, yala híte Bangladecór mazé aái baade kiyólla ham híba gorí farer héen hoilé añára yiánor mazé ekkána gorí báfi sai héen hoilé buzí faribá de. Itaré Moge dhefeçáiye dé. Ite híntu dáiyore aiccé goi de no. Ze Arkanor mazé tabbe goijjé, tattú dahá no foré. Yehónor mazé Arkanor mazé 5 lak 6 lak manúic asé dé. Hér bútore 1 lak tabbe. 1 lak Mog bagi. Tóile hítarattún dahá no foré. Hétara Bangladec giyé héen hoilé buzíba de, tará uggúa honókkan policy loi, honókkan political gorí gorí tará Bangladecór mazé giyé dé. Óde óde ya Bangladec zai, tará mili mili lak lak tiañ hamai farer, lak lak tiañ Mogottú hái farer. Kiyá tarár hotá loi soledde, manúic loi loi gorí Mogoré der. Ó bazi ókkol, endilla endilla manúicoré dóri úñciyar gorí diba bóli añára acá gorí. Video beci lamba ói zargói, añí hotá eddur mazé fúrai de félai. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boináin, ze tará hámicka mor video biri só ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.